Hello, tuni Kuki Channel subscriber ho nabonuvin, lem nahi kit uvin. Tuni a hi Kuki Channel a banner le thumbnail sem dan na topic nin seikhom diu ahin, ajeh chu, nin dong sausau vin, tua hi adang ho akisem nailou jong aumin, ahinla tuni a hi mi ni a in thildoh ho isem diu ahin, ni a iseikop diu ahin, khat chu ahile banner sem dan, ahiloule signboard sem dan, khat ahi kit na ahile thumbnail sem dan, design bol ding dan na. Ipi software jah a iti sem ding ham tin nin dong uvin, hiche na dinga chu tuni a hi, hiche topic mangcha a chu ihung kihil diu ahin, koi tobang, hiche masanga chu hiche Kuki Channel subscribe nailou na um uva ahile, subscribe ana kibol uvin lang, aban le, akoma bell icon chu akit teng le video thah ahung ki upload cheng le Kuki Channel a video thah ahung jouse ve nge nati a, ipi ipi topic kisei ham tin het nom ahile akoma bell icon chu ana me in lang, hile chun video thah ahung ki upload cheng le namu jing ding ahi ti chu iga sei thei u hintin. Tua hi, tuni i topic nga ga lut leu hen. Hiche Kuki Channel a kona hi software jat chom chom jong akisei in. Ahinla tuni a hi banner le thumbnail semna dinga ipi software phat pen ham, ahiloule itobang software kijang ji ham nati jeh uva chu, tuni a in sei diu ahin. Amasapen in banner a hi ga sei leu hen, banner a hi, software langa chu apha pen chu hiche Illustrator hi ahin, Illustrator hi ibola pha e kati em tile, hiche vector ahin na, vector ahin, hiche itobanga zoom in lang kai len jongle chun aning hi na mai, hiche lai aning hi selou be ahi na. Ahinla Photoshop ma chu bol le chun hiche aning hi kikot chet chet ve ta, pixel se ji chu na i zoom phat le. Hijeh a chu Photoshop ma hung bol thei tho ahin, ahinla recommend kabol behseh pon, ahoi pen chu hiche Illustrator hi ahin, koi tobang, hiche software jang kha nailou na um uva jongle, A a pat na Z chan ti chu hiche lai a tools jah dan ho jouse jong akisei tan, aban le hiche software hoilai a kona download ding ham ti nasan gei a hung kisei ahitan, hiche free version ahin na, free a ki download na, sum pe ngailou hela hita chu free a download na jah jeng thei, kisei ahin. Hiche chu nahet them diu katahsan in, tuni a hi i topic nga nan lut ta leu hen. Amasapen in banner sem dan ga sei leu hen. Hiche lai file a nache ding, new a nache ding ahi na. New a nache teng le banner a hi nanop mai le nangin, amin jong na kikhel thei ahi na. Amin jong hi na kikhel thei ahi. Banner ga tiu tin. Aban le hiche jou teng le khat bou i khat diu ahi jeh a chu hitai koi u hitin. Aban le hiche va hi, centimeter a na khel nom ham ahilou ahile hiche a height na, asan dan, asao dan, adung avai hoitah a nangin na kifit to ding ahi. Itiham khat na houin a Christmas banner ho vel na sem nom ahile, a frame um ji chu la na, a frame dungjui a chu, a frame chu inch ijat ham. Inch na dei ahile hiche va hi inch a na khel ding ahin, ahinla nangin, point a na dei jongle point aneo pen ahitan na point hi. Aban le nangin centimeter, meter 1, meter 2 ti ho hung het them ahile hiche va khu na te ahile hiche va kona na khel ding ahin. Ahinla inch ahi ahile hiche va kona inch ijat ham, hiche chu hoitah a na te to ding. Hiche dungjui a chu nangin na sem ding ahi na. Adan chu, na banner chu ga sei le, 4 meter na, asao dan chu 5 meter tiu te. Asao dan 5 meter, aban le, asan dan khu avai lang hilouvin, adung langa asan dan pa khu 2 a ga koi leu hen. 2 a na dei ahile hitin na bol ding, aban le landscape na select ding, aban le okay na meh ding ahi. Okay meh le chun hitia hi banner, na size koi chu a size set na hung doh ding ahin na. Nangma size fit dungjui a chu hung ding ahin. Tuhin a design halkhat ga bol u hitin. A design hitia na bol ding, hutia na bol ding kiti le hung sot ding ahin. Halkhat hung ki forward ding ahin na. Halkhat hung ki forward ding ahin. Aban le ahilou vai le a design dan forward lou a ga bol u hite. Ki forward kit le in jou khat le. Hiche chu kihet nom a na forward ne na ti kit diu ahin, hijeh a chu tua hi forward lou beh a ga sem u hitin. Hitin sem u hite na. Hitia hi aum teng le tua hi a fill, a color ipeh diu ahi. Hiche pen hi na, a color ipeh diu ahin, a color a hi hiche gradient ga pe u hitin, a stroke ladoh u te. A stroke ladoh u hitin, aban le hiche right click bol in lang, ken tunia hi abailam thei pen a kan sei ahin, nanghon nadei ahile chu vai nampon ho jong nakikoi thei u ahin na. Hiche chu nangho dei dan dan ahin, transform, reflect ga tiu tin, reflect, preview. Preview bol leu hen hitia hung um ding ahin, copy bol u hitin, aban le hiche hi, hiche langa ikoi doh kit diu ahi. Halkhat ga suneo jep mo hite. Na, halkhat ga suneo u hitin, hitin koi u hitin. Aban le pha nasah tah ahile chun, tua hi a banner hiche lai pa ding hi khat ga jit kit u hitin. Hitin ga bol u hitin, hiche pa hi gradient lou blue ga koi u hitin. Blue koi jou teng le tua hi hiche right click nabol ding. Right click jou le arrange, aban le send back, anung langa ikoi diu ahi na. Hiche a background pa hung hi ding ahi. Aban le hiche nakoi jou teng le hiche teni hi select in lang, aban le hiche va, hiche tools jong hi ina sei tauvin na. Hiche shape builder tool hi ina sei jou sau ahitan, hiche na select ding. Aban le hitia khun na ikhat teng le, hiche khu namu a, akikhel dan khu. Namu teng le tua hi L nameh ding ahi, ALT, na keyboard na chu na. Hiche chu meh in lang hitia nakaidoh ding, nakaidoh ahile, hiche lang se chu kidelete ding ahitai. Hiche jou teng le tua hi, hiche teni select kit in lang, aban le hiche builder tool mama chu la kit in lang, L meh in lang, aban le hitia hi nakaidoh kit ding ahi na. Hitia nakaidoh teng le hitia khu um ding ahin, ahinla hiche halkhat i modify diu ahi, ajeh chu hiche lai hi straight line a che in na. Hijeh a chu hiche halkhat modify bol u hitin. Hitia hi halkhat chong hi ga kai phei u hitin. Hiche nangin nadei dan dan a modify na nakibol thei ahi na. Mo a ken tunia nangho vetsahna dinga chu hitia chu kan bol meimei ahin. Tua hi aphatai ti ahile, hiche laiya hi na topic pen ipi dinga hiche banner nasem ham na. Hiche pen chu hiche laiya na type thei ahi. Hiche hi capital a ga koi u hitin. Capital a koi u tin, aban le a fonts hi nangin nadei dan chet a nakilhen thei ahi. Na, ipi fonts nadei ham, a fonts nadei dan dan a nakikoi thei ahi. Ga jit beu te. Nangma topic na. Nangma topic chu hiche laiya nakoi ding ahin. Halkhat ga sukah u hitin. Sukah ding nanop mai le, hiche va kona hung hi nasukah thei hi 200 na na. Hitia hi halkhat kikahsah u hitin. Hitia hi nakoi thei ahi. Aban le Christmas program ahi ti taute hiche laiya. Hiche laiya nangin speaker ho min jong nakoi nom a le. Speaker na. Aban le amin. Na, amin, aban le phung min ga tiu tin. Phung min. Hitia hi nakoi ding ahi, nakoi jou teng le hiche select bol in lang, select nabol jou teng le center nabol ding ahi. Center nabol jou teng le hiche a font se alen behseh nati le, nasuh neo thei ahi na. Nasuh neo thei ahin, a font se nadei lou ahile, adang a hung nakhel thei ahi na. Aneo jep ma ga khel u hitin, ajeh chu hiche alen behseh in. Hitin bol u hitin, aban le hiche nasuh neo ding ahi. Na le, hitia hi speaker nakoi tai tiu te. Speaker nakoi teng le, tua hi, hiche copy bol kit in lang, langkhat na hi ipi ham ti le, hiche laiya hi, amun na. Amun, hoilai kho a, hoilai kho ham, hoilai mun a nabol ham, na. Khomin ga tiu tin. Hitia hin ga koi u hitin, itiham khat na a font se kadei poi nati ahile, hiche jong hi na nop mai le kang a hung na khel thei hi na. Hita chu, a poimo pen chu ipi ham iti ahile, a fonts, a color na, hiche ho hi poimo, a size toh. Hiche chu ahin, hiche design ho hi poimo behseh lou ahi. Ajeh chu design chu nangman na deidan chetna hung na ki design thei tho ahi na. Hiche lai a hi slogan na nei ahile, hiche lai a, a slogan dinga, thil ho jong na type thei ahi. Hita hi, thil khat ga mo type type ma tin slogan type ma. Hitin koi u hitin. Aban le hiche suneo jep ma hite. Na le, hita ho a slogan a noiya na koi thei ahin, na nop mai le chong hi a color na khel thei hita hi na. Hiche a topic pa hi underline ga bol u hite. Underline bol u hitin, aban le hiche a pa hi halkhat i khin suh diu ahi. Na, hita hi banner na sem thei. Nangin signboard na sem nom jong le, a process chu kibang bang ahi na. Hita chu kisem ahin. Na hetthem diu ka tahsan in, hiche chu a bailamna khat chu hiche va hi in jou a i sei ma bang uve, itobanga zoom in lang kai le le jong le chun hiche a font ho a ning neocha khat jong se lou ding ahi. Aban le design i bol u a ning pa jong chu ve le chun a ning hi imacha a setna um lou ahi na. Hijeh a chu hiche Illustrator hi, hiche ho design, graphic design na ding mong mong a min a sem ahin, Adobe company ahin, Adobe ti jong um in, Adobe ti jong um in na, amaho company ahin, hita chu kisem ahin, aban le tua hi, thumbnail na, thumbnail hiche lai a i sei ma bang uvin i topic uva. Thumbnail pen hi ahi ahile, YouTube ho i ga vet teng le, YouTube ma i lut teng le, amasa pen a lim u toh, a ipi pi ham a topic ho an koi ji khu le na. Hiche pen khu thumbnail kiti ahin, chupau na sem nom ahile, hiche lai a thumbnail na jih thei ahin. Thumbnail ga tiu tin. Thumbnail ti jou teng le tua hi, hiche lai a hi nangin na nop mai le a size jong na kiset thei ahi, ahinla recommend chu, A4 size a koi in lang, landscape a koi in lang, ban le hitia na koi ding. Hiche jou teng le nangin na thumbnail chu itobanga len ding na dei ham, a vai lang sao ding na dei ham, ahilou vai le adung a vai kibang ding na dei ham, na dei dan chetna kiset in lang, aban le hiche a border pa hi na dei ahile asan ga koi in lang halkhat sulen u hitin, hitia na koi thei ahin, hitia na koi jou teng le na thumbnail chu a color um ding na dei a jong le hitia na koi thei ahi na. Hitia na koi ding ahin, aphat masa a chu ana ve leu hen. Jan hi video chu na vet nauva ahile, hitia hi ken thumbnail ka sem ahin. Hiche tobang type ma na sem nom a jong le. Hiche lai a, nangma channel min jong na koi thei, aban le na topic ho na koi thei, aban le hiche va hi ipi ham ti chu, explain halkhat jong na bol thei ahi. Hiche chu thumbnail kiti ahin na. Hiche va kona hi ken ka bol ahin. A lim ho chu, na lim na koi nom a jong le, hiche lai lah a hi na lim na koi thei ahi na. Hiche lai a hi na lim na koi tai tiu te. Hiche na lim ahi tai tiu te. Aban le, a topic na ti ahile, hiche lai a hi topic na type thei ahi na. Hiche lai a topic ga sem u hitin. YouTube channel min na. YouTube channel min ga tiu tin, aban le hiche jong hi na nop mai le na suhlet thei ahi. Ga suhlet u hitin, aban le a size. Na le, hitia hi na YouTube channel min jong hitia hi na koi thei ahin. Na koi jou teng le tua hi a topic chu ipi pen na sei ham hiche YouTube ma hi na. Hiche lai a hi na topic. Na topic, na topic. Ajeh chu veilanga ka type ma hin. Khut khat lang khat na mouse ka tuh jeh a chu. Na topic pen chu hiche lai a na koi thei ahin, aban le explain na bol nom ahile hiche lai lah a hi nangin, ipi pen a hiche video na bol ham ajeh chu na, ajeh tiu te. Ajeh pen chu hiche lai a hi na jit ding ahi. Aban teng le hiche hi, hiche lai a na che ding, export na na che ding, export na na che jou teng le hiche va hi PNG jong aum in, aban le JPEG jong aum in na. Hiche va hi na nop penpen na select thei ahi, na select jou teng le save bol in lang, save na bol jou teng le YouTube channel a chu thil na video chu na upload jou teng le a detail noi a khu, thumbnail kiti ve. Thumbnail, add thumbnail kitin tin hiche plus pa khu na meh ding, na meh jou teng le browse, hiche tobang a hi file khat hung hitia hung kihong ding ahi in, hitia hung kihon teng le, na file, na koi nom penpen khat chu na select nga, na select jou teng le upload na bol ding ahi. Upload na bol teng le hung ki process in tin akichai teng le, hiche chu na video thumbnail a chu um ding ahi na, YouTube thumbnail a chu um ding ahi in, short movie ho vel na bol a ahile, hitia chu alim ho jat chom chom na koi a, effect ho jong na ga koi a, edit na bol a, color jat chom chom na pe a, hitia chu thumbnail kisem ahi in, hiche chu na hetthem diu ka tahsan in, aban le banner kisem dan jong, hiche lai a isei jong chu na hetthem diu ka tahsan in, tuni Kuki channel a, hiche lai a banner sem dan le thumbnail sem dan, design iti kibol ham na, thumbnail hen lang, banner hen lang hijong le, iti design kibol ham ti, i ga sei thei nau, hiche chan chu hin tin, itiham khat na isei lhinglel u aum a, na het nom khat isei kha lou va jong le, hiche comment a nen kidoh uva, hiche graphic design seh seh ahipoi, movie shoot dan hen lang ipi hijong le, software dang na het nom a jong le, hiche ho jong chu nen kidoh thei u ahi in, YouTube ma iti paisa kimu ham, ahilou va le YouTube ma kona chu iti bol a le monetize kibol thei ham, ipi phatchomna anei ham hiche YouTube min ti ho jong, nen doh nom uva ahile, anoi a chu comment bol uvin lang hile chun, hiche dungjui a chu video hung kisem jing ding ahi ti chu, ga kihetsah kit u hin tin tuni isei thei chan u, hiche chan chu hitante Kuki channel a na, ka kipah e.